Il partit, les yeux secs, mais pleins de rage sourde. Aux vitres du coupé, la pluie épaisse et lourde faisait, en se brisant, couler de longs ruisseaux. Les arbres noirs montaient dans le ciel sans oiseaux. Le feuillage mort pourrissait dans les boues. La diligence, avec un bruit grinçant de roues, traversait, ruisselante et d'un trot cadencé, ce pays que naguère il avait traversé. En mai, quand le printemps splendide se déploie, mais Olivier sentait comme une sombre joie que l'automne lui fit cet horrible retour. Prométhée en raillant excite le vautour, Lear appelle le vent qui tourmente sa tête, le désespéré demande la tempête. Aussi quel éclair brille en ses regards flétris, quand il entend crier enfin ce mot « Paris » par la sonorité de la salle d'attente. Comme il s'installe avec une fureur contente et des gestes nerveux dans le wagon souillé, infectant le cigare et le vieux drap mouillé. En route, siffle donc, sombre locomotive, ébranle-toi, train noir, et toi, chauffeur, active le foyer rouge avec le charbon du Thunder, car le bruit furieux du lourd galop de fer et les cris déchirants de la machine en flammes peuvent seuls dominer l'orage de cette âme. À Paris, va le monstre trop lent. Dans la nuit des tunnels disparaît en hurlant. Qu'importe que le vent gémisse et que l'eau pleuve, va, cours. Et pour franchir le vallon ou le fleuve, fais des ponts de métal frémir le tablier. Car ce voyageur sombre a hâte d'oublier, de s'étourdir. Va donc, infernale machine. Enfin, voici là-bas les tuyaux d'une usine. Des remparts, et plus loin, dans la brume ébauchée, des murs, des toits fumants, des dômes, des clochers. Sous la halle aux arceaux de fer, le train fait halte. C'est Paris. Olivier a sauté sur l'asphalte, et, grisé de douleur, de fatigue et de bruit, il plonge dans la ville, où tombée de la nuit. Là, le gaz blafard vainqueur du crépuscule, de toutes parts, la foule effrayante circule. C'est l'heure redoutable où tout se peuple la faim. Sur le seuil des traiteurs et des marchands de vin, les cahiers, en rubans joyeux, ouvrent des huîtres. Et chez les charcutiers, sous leur rempart de vitres, les poulardes du Mans gonflent leur dos truffé. L'odeur d'absinthe sort des portes des cafés. C'est l'heure où les heureux trop rares de la vie s'en vont jouir. C'est l'heure où la misère envie l'homme qui rit se heurte à l'homme soucieux. Le lourd omnibus passe en roulant ses gros yeux sur l'épais macadam qu'en jurant on traverse. Tous se hâtent, courant dans la boue et la verse, ceux-ci vers leurs besoins, ceux-là vers leur plaisir. Partout on voit le flot de la foule grossir, et l'ivrogne trébuche, et la fille publique assaille le passant de son regard oblique. Le pauvre qui mendie avec un œil haineux vous frôle, et sous l'auvent des kiosques lumineux s'étalent les journaux, frais du dernier scandale. En un mot, c'est la rue, effrayante et brutale, du luxe des haillons, de la clarté des cris et de la fange. C'est le trottoir de Paris. Il plongea dans Paris comme on se jette au gouffre, et depuis lors, c'est là qu'elle vit, c'est là qu'elle souffre. Sous un air calme et doux cachant un cœur amer, comme un beau fruit d'automne où s'est logé le ver. C'est là qu'Olivier vit. Si l'on appelle vivre, c'est livrer au courant qui nous prend et le suivre. Ici que nous voyons une plume d'oiseau descendre avec lenteur la pente d'un ruisseau. N'importe. Olivier vit, supportant comme un autre son chagrin. Tous d'ailleurs n'avons-nous pas le nôtre. Jamais il ne se plaint et souvent il sourit. Tout comme un autre, il sait répondre aux mots d'esprit, lancés après souper comme au jeu des raquettes. Derrière l'éventail, amuser les coquettes, voir le monde, lorgner les gens à l'opéra, aller au bal, au club, aux zoos, etc. Le sourire survit au bonheur. Qui peut dire cet homme malheureux puisqu'on le voit sourire? Savons-nous quand, le soir, rêveur, nous admirons le zodiaque immense en marche sur nos fronts, combien dans la nature, Isis au triple voile, la lumière survit à la mort d'une étoile?
Et si cet astre d'or, dont le rayonnement à travers l'infini nous parvient seulement et décore le ciel des nuits illuminées, n'est pas éteint déjà depuis bien des années. Donc, mort à toute joie et sans espérer mieux, Olivier vit et souffre, et peut devenir vieux. Indifférent à tout ce que le sort lui laisse, bon par occasion ou méchant par faiblesse, il est pour le vulgaire un sceptique élégant. Comme on donne sa main, mais sans ôter son gant, même au plus cher ami qui de lui le réclame, il ne dit qu'à moitié le secret de son âme. Il jette la réserve entre le monde et lui, et de son désespoir ne montre que l'ennui. Né fier, il garde encore la pudeur de sa peine. Si parfois dans ses vers il fait, comme Henri Heine, en ces heures de crise où tous nous faiblissons, ces grandes douleurs de petites chansons, il ne dit pas jusqu'où va sa mélancolie. Il porte vaillamment sa douleur, et s'il plie, c'est ainsi qu'une épée à l'acier pur éclaire, et pour se relever en lançant un éclair. Mais lorsque, tisonnant son foyer plein de cendres, jusqu'au fond de son âme il ose encore descendre, et qu'il envoie l'espoir envolé sans retour, quand du temps qu'il lui reste à vivre sans amour, son esprit accablé mesure l'étendue, songeant à la dernière illusion perdue, qui fit son triste cœur à jamais se fermer. Il voudrait bien mourir, ne pouvant plus aimer.